Alors en ce moment, près des étangs et des mares ensoleillées, de jour comme de nuit, on peut entendre le chant des plus sonores des grenouilles vertes. C'est qu'elles ont des choses à nous dire. Et surtout l'une d'entre elles aimerait te conter son histoire. Je ne veux plus être une grenouille verte. C'est d'un ennui. Prenez par exemple. Quand je m'approche d'une fille pour papoter, paf, mes joues se gonflent, comme ça, sans crier gare. Elles prennent leur aise. C'est gênant quand même. Autre exemple. Nous sommes tellement semblables dans notre genre que même nos proches amis ont du mal à nous différencier. Les vertes, qu'ils disent. C'est pas difficile, faut dire. On a 2 bourrelets dorsaux et une ligne verte tatouée sur le dos. 3, v'là les vertes. D'un ennui, je vous dis. Non, non, non. Je ne veux plus être une grenouille verte. Plus jamais. D'ailleurs, personne ne rêve de devenir une grenouille verte. Personne ne veut passer ses journées et ses nuits à s'activer dans l'eau, à sauter de caillou en nénuphar à la recherche d'un encas. Non, vraiment. Je ne veux plus être une grenouille verte. Si on m'avait demandé mon avis, j'aurais choisi autre chose. J'aurais choisi d'être une grenouille rousse. Une petite brunette avec de jolis yeux masqués qui réalisent des escapades annuelles toujours plus folles les unes que les autres. Au moins, elle a de quoi coasser au printemps. Tout le monde sait ça. Je pourrais tout à fait devenir une grenouille rousse. Et même la meilleure d'entre elles. Rousse, j'adore. C'est une vie tellement plus excitante que celle de la grenouille verte. Une vie à voyager, à parcourir les forêts, à vagabonder. Elle ne reste pas cloîtrée dans sa mare, elle au moins. Adieu les coups de soleil au bord de l'étang. Place à la douceur des bois. Je me blottis sous les feuilles, je prends des repas sur le pouce et j'organise mes escapades. C'est une vie simple, remplie d'aventures et d'imprévus. Ah, franchement, pour le coup, j'espérais quand même vachement mieux. Et en plus, on manque de se faire écraser dès qu'on traverse une route. Je crois que ça ne me convient pas du tout. Et de toute façon, j'ai toujours préféré les cerfs. C'est magnifique un cerf. C'est noble, puissant. Il se dit que dans les bois lointains de l'Ardenne, les cerfs se pavanent avec leur superbe pelage et leur belle couronne en bois. Ça fait longtemps que je rêve d'avoir autre chose sur le corps que cette peau nue et fine tout juste bonne à capter la moindre pollution. Oh! Chanter au vent, un soir de lune, fini les affreux coassements dont seule une oreille experte peut me différencier de mes cousines. À moi, les brames! Ce que je veux, c'est arpenter ces grandes étendues de forêt. J'aime tellement cette nouvelle vie que pour rien au monde je ne voudrais revenir à ma vie de grenouille rousse, et encore moins à celle tellement ennuyeuse de grenouille verte. Je suis le roi de la forêt désormais. Parfois, il faut se cacher. Oh, d'ailleurs, il faut se cacher très souvent. Je passe mon temps à courir. Impossible de profiter du moindre rayon de soleil tranquille au milieu d'une clairière. Je ne veux plus être un cerf. Je ne veux plus être une grenouille rousse, ni une verte d'ailleurs. Non, je ne veux plus rien de tout ça. Moi, ce que je souhaite vraiment au fond de mon cœur et depuis toujours, c'est être un jet des chênes. C'est enfin la vie dont je rêvais. Un jet des chênes, c'est sérieux, c'est travailleur. Il ne se dort pas la pilule au soleil, lui. Pourquoi sauter jusqu'à 1 mètre quand on peut survoler les cimes? Il récolte les glands, en mange de temps en temps, et les cache à l'occasion. Plus de 5000 par an. Balèze, le gars. Personne n'en parle, mais en réalité, c'est quand même extrêmement fatigant la vie de jet des chênes. Et en plus, j'ai mal aux muscles pectoraux à force de voler. Je me rends compte que je n'ai jamais réellement aimé les jets des chênes. Ah, ça non.
Haum, haum. En vérité, je donnerais tout pour être un héron. Vivre le calme et la solitude, au perché, les pieds dans l'eau, observer tout ce qui s'y passe, manger des grenouilles, oh mais non, mais quelle horreur! Ou alors, une salamandre à tacheter, un blaireau peut-être, une vipère péliate, ou un crapaud commun. Non, je sais, je veux être une grenouille verte. En réalité, toutes les grenouilles vertes ne chantent pas. Seuls les mâles sont pourvus de 2 sacs vocaux de part et d'autre de leur tête, tels des ballons qu'ils gonflent afin d'amplifier leur chant. Évidemment, tout ça a un but, attirer une femelle afin de faire des têtards vigoureux qui vont résister et devenir ensuite des belles grenouilles. Au plus il y a de grenouilles qui peuplent la mare, au plus les mâles vont chanter fort afin de se faire remarquer par leurs femelles. Alors, j'espère que maintenant, tu tendras l'oreille la prochaine fois que tu croiseras une mare.